Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Норд-Авиа авиакомпани Шупашкартан Симферополе ҫӗнӗрен рейс уҫӗ. Тӗп хулари аэропорт пӗлтернӗ тӑрӑх самолет эрнекунсерен вӗҫӗ. Шупашкартан Симферополе самолет 17 сехет те 50 минутра вӗҫӗ. Каялла тӗп хулана 16 сехет те 50 минутра ҫитӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул ку авиарейс субсиди илме тивӗҫлисен списокне кӗнӗ. Анчах та кӑҫал Шупашкартан вӗҫсе каякан пӗр рейс та ҫӑмӑллӑхсем илме тивӗҫмен. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫак списока улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Ун чухне вара билет хакӗ самай йӳнӗрех пулӗ.